English, yes, please read it back to me. But at the end of the line, make sure you emphasize the rhyme to show that it is a rhyme. Hunggan, lao na'siguru na un taitåyi yu' tåtte. Para kada uttimon i line, na'siguru na un emfasisa mås, kosa ki siña hu na'annok na inigi' i rhyme. One more time. Yes, please read it back to me, but at the end of each line, make sure you emphasize the words to show that it is a rhyme. Hunggan. Taitåyi yu' tåtte, lao un na'siguru na gi uttimon i line, emfasisa mås i palåbra, kosa ki siña hu na'annok na inigi' i rhyme. In English. Okay, Mom, here it is. The sun is shining bright. This is a lovely sight. You are like a day of May, and I as worthless as hay. This is poor Mr. Potter walking a road with his daughter. Sometimes your unspoken word is more important than that hurt. Little boy wants to eat cake whenever he from sleep awakes. In Chamorro. Esta guinåna. Malak i ininan i atdao, mampos bunitu ma atan. Hågu, kulan ha'åni gi mes Måyu, ya guåhu taibali kulan monton håyu. Estague' i pobre Siñot Potter, mamomokkat gi chalan yan i hagå-ña. Håfa ti un sångan mås impottånte kini håfa hunggan. I patgon låhi malago' gui' chumocho cake kada kumahulo' ginen i mago'-ña. Okay, Mom, here it is. The sun is shining bright. This is a lovely sight. You are like a day of May, and I as worthless as hay. This is poor Mr. Potter walking a road with his daughter. Sometimes your unspoken word is more important than that hurt. Little boy wants to eat cake whenever he from sleep awakes. In Chamorro. Esta guinåna. Malak i ininan i atdao, mampos bunitu ma atan. Hågu, kulan ha'åni gi mes Måyu, ya guåhu taibali kulan monton håyu. Estague' i pobre Siñot Potter, mamomokkat gi chalan yan i hagå-ña. Håfa ti un sångan mås impottånte kini håfa hunggan. I patgon låhi malago' gui' chumocho cake kada kumahulo' ginen i mago'-ña.